curug yang belum tahu namanya, yang berada di daerah Sagalaherang. Kalau ke sana menuju Curug Cina, guys. Kita ke sini, guys. Belum tahu namanya curug apa. Menuju ke curugnya ya, karena cuaca hujan, jadi kita berteduh di sini. Guys, ada burung hantu yang kedinginan. Kebetulan di sini, jadi kita ikut nongkrong, ikut berteduh juga kasihan. Ini Pak Ujang salah satunya yang penunggu curug ya, penunggu curug. Curugnya apa sih Pak namanya? Belum ada nama. Kalau yang di sana Curug Cina, kalau cuma Jambrong. Curug Jambrong. Jambrong sudah. Yang kita mau ke sana curug apa? Nah, yang di depan kan Curug Naga. Ada Curug Naga. Curug Naga, guys. Sungai yang mau dibikin tubing. Di seberang sana nanti kita akan lihat air panas. Nanti kita ke sana, guys. Atas sana akan dijadikan tempat camping, guys. Dari ujung sana ke ujung sini akan dijadikan tempat camping. Jadi kita bisa mancing-mancing kalau suatu saat nanti ini dibangun, guys. Kita nyebrang ke sana, guys. Kita berenang pakai air panas. Guys, ini kita mau makan liwetnya Pak Ujang. Jadi kalau nanti ke sini pesen aja sama Pak Ujang. Ini liwetnya. Jengkol, ada ikan peda, ada ikan asin. Nggak tahu itu ada daun sampe kalau di Sunda.
saya setor, panen nggak jadi gitu. Ini nggak jadi, ini sendiri aja gitu. Nah saya dengar punya tanah mengelola sendiri, yang mengelola sendiri. Saya nggak tahu, saya cuma menjaga lokasi aja gitu.